Buonasera! Dal Teatro Attaccate Vegane di Bologna vi presentiamo la trecentesima puntata dello Zucchino d'Oro! Dal vostro Zucca qui. Bene, passiamo al primo bambino che viene da Napoli. Eccolo qua! Buongiorno, buonasera, buon Capodanno, buona Pasqua, buon Ferragosto, saluto a voi. Eh, è morto... Avete finito? Come non ci venuto? Come ti chiami? Io mi chiamo Ciccillo Quaglia. Ma scusate, ma voi non dovevate portare vostro figlio a cantare? No, no, sono chi che ci canta. Voi? E quando hanno tenito? Io tengo 32 anni. Eh beh, a questa età avete fatto la domanda per No, no. partecipare. Io la domanda l'ho fatta quando ne 6 anni. Mamma ti chiamate e mo sono venuto. Ah, è posta italiana. Vabbè, allora vi chiamate Ciccillo Quaglia. Sì. E papà? Papà si chiama Antonio Squaglia. Antonio Squaglia. Eh. Ma scusate, se voi vi chiamate Quaglia, anche papà si chiama Quaglia. Si chiamava Quaglia. Eh. Appena nasce a te Eh. e vretta a me, sa squaglia e papà non mi ha visto più. Aveva ragione, o padre vostro. E mamma come si chiama? Mamma si chiama Nanina Lasallosa e a parte a me, Sì. la disse figlia. Ah, scusate, ma, ma com'è possibile? Se Eh. tuo padre si è squagliato appena sei nato tu, gli altri fratelli come sono nati? Ma vi spiego, sotto il palazzo mio ci sta un macellaio e vende la carne buona. Sì. A mamma la carne ci piace. Piace. Accatta la carnoccia, accatta la carne rimane, accatta la carne no prima. La carne è debole, o macellaio è tosto e ne c'è il primo presunto. E vabbè, eh, sono due, eh, ma poi è tornato papà. Niente, manca persona. Ma allora com'è successo? Ma vi spiego, Eh, spiega. sotto il palazzo mio Sì. ci sta o pisciavignolo. Ah. Ah, a mamma il pesce ci piace. Sì. Accatto il pesce oggi, accatto il pesce rimane, accatto il pesce no prima. La carne è debole, o pisciaiolo è pisciaiolo e ne c'è tu scurfano. E sono tre, ma poi è tornato papà. Ma non esiste proprio. Ma com'è successo? Ma vi spiego. Spiegate. Sotto il palazzo mio Eh. ci sta o fruttaiolo. Sì. Mamma le piace la banana. Ah. Accatta la banana oggi, accatta la banana rimane, accatta la banana prima, la carne è debole. O fruttaiolo è bello ed è scelto di me. E una certa di e sono cinque, ma poi sesta è tornato papà. Niente, non esiste proprio. Ma allora com'è successo? Sapete, Ehi. sotto palazzo mio ci sta, come si dice, il che deve nomini marchetta la salumeria. La salumeria. A mamma stica su, quindi piano, e la spesa ce la portano in coppa. Sì. O vogliono lo, lo salumino, lo calzone. O calzone, o calzone. Chi è negro. Ah, eh. negro. E saglia la spesa oggi, saglia la spesa rimane, saglia la spesa dopo prima, o negro è nero. E così nasce a te Ciro. Eh. E perché proprio Ciro? E così c'è tutta la gente del quartiere. Eh. Signore, non ci credo, ma perché avete chiamato Ciro? Eh. E sono fatte le vostre che ci chiamate Ciro. Eh. Sì, sì. Che tu chiami Peppo Ondone, che tu chiami Peppo Ciro, chi lo fa è nero nero. Eh, vabbè, ma quando pare la mamma vostra ci fria, ci fria la mamma vostra. Ci fria, che la mamma sta sempre a fare la frittura. Eh, la frittura perlomeno usa l'olio vergine. Eh, con figli fa l'olio, l'olio vergine. Eh, vabbè, veniamo a noi, eh. Voi, ma, ma comunque voi state qua, ma non potete cantare. No, no, io ci cantavo. No, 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 voi potete No, cantare. io ci cantavo per forza. Ma perché avete cantato per forza? È perché sono napolitano. Ma beh, e chi c'è il che napolitano? Sono napolitano e sino qua di moro. Eh vabbè, sentite, se oggi portato uno scrupolo io vi faccio cantare. Però, che canzone cantate? E fa cantare 1044 gatte. 1044. Eh. E qual è sta 1044? Come la sapete è così famosa che la canzone. Ah, Eh, già capito, voi forse volete dire 44 gatti? Erano 44 gatte quando facete la domanda. Eh beh, Dopo tanti anni stanno i gatti assieme, ma sono minimi, sono 1044 gatte. No, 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 voglio bene, cantate un'altra canzone, questa non va bene, E eh? allora fa canta una casetta in mezzo alla piazza Carità. Una casetta messa alla Piazza Carità. Ma voi volete dire una casetta piccolina in Canada? No, no, io avevo una casetta in mezzo alla piazza Carità. Oh, vedi, eh, non la conosco questa canzone, facetemi capire. Ma Qual è, vo, eh? spiego. Spiegami, Avevo eh. una casetta in mezzo alla piazza Carità. Sì. Venetto terremoto, ma buccai a là. Sì. E tutti che la gente che aveva nei bucca, ricette Cicilla, a dove va qua. Ma statemi a sentire, voi state facendo un equivoco. Ma quella è la casetta piccolina in Canada, con vasca, tanti fiori di lilla. No, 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 no. La casetta mia in mezzo alla piazza Carità. Eh. Non tiene né la vasca, Sì. né fiori e né pesce. E che te? Tiene una schifezza a monnezza. Oh. Anzi, quando piove, Sì. se non bene a pressa la ruspa, Eh. non potevo passare nemmeno anche la parte via. Eh, sentite, basta, lasciamo sta cosa come sta, cantate sta canzone, basta che veniate a Nanzi va bene? Allora, cantate, la cantate. faccio recitata sempre. Facetela recitata. va. Avevo una casetta in mezzo alla piazza Carità. Venetto terremoto, ma buccai a là. E tutti che la gente che aveva nei bucca, ricette Cicilla, a dove va qua. Eh, forse è meglio che deve cuccare. Ehi, buonasera, buonasera, eh, pubblicità, pubblicità.